إياك نعبد غير المغضوب عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذ الله ميثاق النبي ولا يأمركم قال الله تعالى ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين ولا يأمركم dan tidak menyuruh kamu untuk menyesatkan dan tidak wajar pula bagi Nabi itu. Wala ya'muru dan tidak menyuruh ya Nabi akan kamu, maksudnya itu menyuruh kamu untuk menyesatkan kamu. Mana bukanlah panggilan Nabi, seruan Nabi itu untuk menyesatkan, tidak, bahkan sebaliknya, untuk membawa manusia kepada jalan yang lurus, pada jalan Allah Ta'ala. Dan adalah pemberi petunjuk. Dia kata Rasul yang diutus adalah membawa hidayah. Hidayah itu tarik, mana hidayah menunjuk akan jalan. Adapun hidayah memasukkan dalam hati seorang iman, itu adalah hak Allah Ta'ala. Itu tak ada pada siapa pun. Hatta Nabi yang mursal pun tuan tak begitu. Itu hidayah al-muwasilah. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Katalah, kau tidak boleh memberi hidayah orang yang kamu kasih, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Allah Ta'ala memberi hidayat kepada orang yang ia kehendak. Di sini maknanya hidayatul tariq, menunjuk akan jalan yang sebenar, jalan yang sebalik dan seterusnya. Seperti menyuruhmu, ya, wala ya'murukum an tattakhizul malaikata wan nabiyyina arbaba. Ia telah menjadikan malaikat atau para nabi yang diutus kepadamu daripada hadrat Allah Ta'ala, ya, ia telah perantara malaikat itu arbaban sebagai Tuhan-Tuhan, yang berkeberadaannya apa tu? Independent macam-macam bahasa itu. Jadi maknanya apa? Bukanlah disuruh jadikan para malaikat tadi nabi-nabi bahan sembahan. Mereka itu adalah utusan Allah Ta'ala, ya, sebab ada mereka yang menyembah malaikat dan sebagainya, dan membangsakan malaikat itu anak, ya, umpan Tuhan dan macam-macam. Jadi maknanya nabi-nabi tidak menyuruh untuk menjadikan makhluk sebagai Tuhan, hatta makhluk itu yang mulia, malaikat dan sebagainya. Bahkan nabi-nabi lebih mulia lagi. Jadi Rasul-Rasul memanggil manusia supaya mengabdikan diri pada Ta'ala, bukan mengabdikan diri pada dia, kan. Qala ta'ala aya'murukum bil kufri ba'da idh antum muslimun. Aya'murukum, patutkah, ya, dia yakni Nabi Rasul yang diutus untuk
menyampaikan petunjuk ke jalan tauhid itu menyuruh kamu pula. Ya, adakah patut? Betul ke macam tu? Tak betul jawab dia. Ya, menyampaikan tauhid, tiba-tiba dia menyuruh memerintahkan dengan kekufuran, yang berbuat kekafiran dan berbuat syirik, ya, dengan menyembah selain dari Allah Ta'ala, termasuk sama ada malaikat siapa tidak boleh disembah di makhluk. Ba'da iz antum muslimun, setelah kamu sekalian menjadi muslim dan bertauhid dengan risalahnya kerasulan, tidakkah kalian berfikir, ya, mana tak masuk, mana akal gitu. Rasul yang diutus mengajak tauhid, tiba-tiba dia nak ajar benda syirik, tak sebenar, tak masuk akal. Allah. Kemudian wa iz akhadallahu mitsaqan nabiyyin lamma wa iz akhadallahu mitsaqan nabiyyin, dan katakanlah wahai Rasul yang paling sempurna kepada orang-orang yang menentangmu dari kalangan ahli kitab, mana orang yang diberikan kitab tapi mereka ni hasad dengki dengan baginda sallallahu alaihi wasallam, lalu mereka tidak menerima apa yang dibawa oleh Nabi SAW semata hasadan min indihim, hasad yang tersemat dalam kalbi mereka. Pada orang yang menentangmu dari kalangan ahli kitab lah. Apa dia? Wa iza akhazallah, ketika Allah Ta'ala yang maha mengurus semua urusan hamba-hambanya. Akhaza mana Tuhan mengambil, misaqan nabiyyin, perjanjian daripada para nabi, berupa perjanjian yang teguh dari mereka terkait pelaksanaan dan penjagaan terhadap apa sahaja tahu semua hal yang mana aku berikan kepadamu sebagai anugerah untukmu. Apa dia? Min kitab, daripada kitab yang menjelaskan kepada kamu dan umatmu hukum-hukum yang jelas mengenai muamalah. Allah. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala menyuruh pada Nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikan benda ini. Apabila Allah Subhanahu Wa Taala akhazallahu misaqan, mana mengambil perjanjian misaq an-nabiyyin, akan nabi-nabi, ya. Itu. Dengan memberikan maka mereka mana kitab sebagai panduan, wal hikmata, dan hikmat yang akan membuat kamu dan mereka dapat memiliki akhlak mulia dan mengantarkan, ya, mana menuju tauhiduz zat, mana mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala dengan sebenar-benar tauhid, tidak dipandang melainkan dia. Summa ja'akum, kemudian datang pada kamu tadi rasulun musaddiqun lima ma'akum litu'minun nabihi wa latansurunnah. Kemudian Allah Ta'ala mengambil janji daripada mu pula, bahawa datang kepadamu, ya, datang kepadamu, kepada umatmu, rasulun, seorang rasul yang diutus daripada hadrat kami dengan mengemban tauhid zat, ya, menyampaikan akan ilmu yang besar sebagai dasar adalah at-tauhid, tauhidul zat, mana mengesahkan zat Allah Subhanahu Wa Taala, sama ada lebih ikut lain sufi yang mengesahkan Tuhan dengan mana zauq rasa hati dia dengan Tuhan. Musaddiqan lima ma'akum, yang membenarkan apa yang ada pada kamu berupa tauhid as-sifat, tauhid af'al, ya, litu'minun nabi, nasai kamu akan sungguh-sungguh beriman kepadanya, dan kamu pasti akan menyampaikan kepada umatmu untuk beriman kepadanya serta membenarkannya. Walatan surunnah, dan kamu serta umatmu tidak akan merasa cukup hanya dengan memiliki iman
dan pembenaran, melainkan juga akan menolongnya dengan apa yang diembannya, iaitu tauhid zat, kerana tempat kembali semua agama samawi dan ajaran hanyalah kepadanya. Semua perkara yang kita lakukan adalah balik-balik kepada Allah Subhanahu wa taala. Bentuk keimanan dan pelaksanaan arahan dia. Itu sebablah penurunan wahyu dan pengutusan para rasul ditutup dengan diutuskan Rasulullah SAW. Setelah mengambil janji, iaitulah qul aqrartum wa akhaztum ala dzalikum isri. Allah SWT berfirman dengan menyampaikan kalimat tanya, aqrartum atau tanya, menggunakan perkataan kalimah, maknanya tanya yang digunakan untuk mempertegaskan, untuk takrir. Aqrartum, apakah sekalian kamu mengakui, wahai para nabi, dan mengambil daripada umat sekalian yang menjadi pengikut kamu tadi, terhadap yang demikian itu yakin janji dan sumpah kalian tadi, iaitulah isri, perjanjianku, yakni janjiku, dan yang berat yang akan mendatangkan azab dan petaka jika dilanggarnya. Qalu aqrarna, mereka menjawab, kami mengakui janjimu dengan penuh kepaatan, dan kami juga tidak mengambil janji dari umat kami. Qala fashhadu, maka kata berfirman fashhadu, dan kamu saksikan, wa ana ma'akum minasy syahidin. Allah, kamu begitu mana saksikan. Kalau begitu fashhadu, wajib kamu menyaksikan. Saksikanlah maknanya. Jagalah semua perjanjian dan jangan melalaikannya. Dan yang kamu tidur dalam lembah atau gaung ghaflah, kelalaian yang sangat jauh. Habis. Allah. Dan itulah saksikanlah, jagalah semua perjanjian dan jangan melalaikan. Wa ana ma'akum minasyahidin, dan aku menjadi saksi pula bersama kalian yang hadir dan melihat, akan menjaga dan melindungi sekalian. Kemudian qala ta'ala, faman tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Maka barang siapa yang berpaling dan mengabaikan kamu ba'da zalik, sesudah dibuatnya perjanjian yang kukuh, tiba-tiba dia batalkan, tidak mahu menurut akan Rasul Allah. Maka faulaika humul fasiqun, maka mereka itulah orang-orang yang berpaling tu, humul fasiqun, orang-orang yang fasik, mana yang merosakkan, melakukan kerosakan yang besar, itu mana fasik, yang keluar dari jalan tauhid zat yang menghimpunkan semua jalan. Jadi maknanya mereka yang sebut dicap oleh Al-Quran sebagai orang yang perosak, tidak membawa jalan Rasul, ialah perosak. Sebab itu kerosakan berlaku ialah birtika bil ma'asi, dengan melakukan maksiat, kemungkaran, bukan dengan membawa agama Islam. Kawan tidak bawa agama Islam, dia kata pecah belah dan sebagainya, bagaimana didakwa oleh Abu Jahal, Abu Lahab, menuduh Rasulullah SAW dengan sedemikian. Padahal mereka yang perosak sebenarnya adalah orang yang lari daripada agama Allah, daripada petunjuk Allah Subhanahu Wa Taala. Adapun sebaliknya, orang yang mentaati itu bukan perosak, itu orang yang mengislahkan, memperbaiki kedudukan muka bumi Allah Taala dengan mentaatinya. Wallahu a'lam.